Ko e hā e fakahekeheke ʻa koloa? Mahuʻinga ʻaupito ke tau tokanga kapau ko e Kalisitiane, ko e fanongo ko e kelekele ia ko ē hono tolu, Maʻake vahe 4 veesi 19, talanoa leva ʻa Sīsū ʻo pehē, ʻoku ʻi ai mo ha niʻihi ʻoku tūtuuʻi ʻi he potu ʻakau talatala. Ko kinautolu ʻoku fanongo ki he folofola ka ko e faʻa lotomoʻua ki māmani, mo e fakahekeheke ʻa koloa, mo e holi ki he ngaahi meʻa kehekehe, ʻoku nau hūhū mai ʻo kāsia ʻa e folofola, pea ne taʻefua. ʻA ia ʻe lava lelei pē ʻe he fakahekeheke ʻa koloa, ko e lotomoʻua ki māmani, lotomoʻua ki he meʻa ke tau kai, meʻa ke tau inu, tau tuli holo ki he meʻa ke tau vala, ko e ō he holiday ki ʻIulope, pe ko fē ngaahi feituʻu ʻoku tau vivili ki ai. Ngaahi meʻa ia ko e lotomoʻua ia ki māmani, mo e fakahekeheke ʻa koloa. Ka ko e hā e fakahekeheke ʻa koloa? Koeʻuhi ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau fakatokangaʻi ʻoku lava lelei e meʻa ko eni ia ke ne kāsia ʻetau moʻui ʻo ʻikai pē ke aka e folofola. Mātuʻaki ke lotu, fanongo e folofola ʻa e ʻOtua, lau pē folofola ia, ka ʻoku ʻikai pē ke aka ia ke ne hanga ʻo liukava ʻetau moʻui. Talamai he fakatokanga ʻa Sīsū he kau Fālesi ʻi Luke vahe 16, pea ko e veesi 14, ko e kau Fālesi ko e faʻahinga ʻofa ki he paʻanga. Naʻa nau fanongo ki he hanga ʻe Sīsū ʻo folofola ʻoku ʻikai te mou lava ke ʻEiki ʻaki ʻa e ʻOtua mo e koloa fakatouʻosi. Naʻa nau fehiʻa kinautolu ʻe fanongo ki ai. Koeʻuhi ko ʻenau ʻofa ki he paʻanga. Sio ki he mahuʻinga, ko e fuʻu kakai lotu ʻi he ʻaho ko ia, pau pē naʻa nau ʻauhia ʻo tō ki heli, koeʻuhi ko e manumanu. Kāsia ʻenau moʻui ʻanautolu he fakahekeheke ʻa koloa. Ko e hā leva e fakahekeheke ʻa koloa? ʻOku maʻu e ngaahi meʻa ʻe fā ko eni mei he Tohi Tapu. Ko e ʻuluaki, ʻoku ne talamai ʻe he koloa ia, te te maʻu e koloa. Kapau te te kumi e koloa, tokua te ke maʻu koloa, te ke hoko ko e tangata, ko e fefine maʻu meʻa, pe maʻu koloa, ko tautolu Tonga, tau tuku masiva, tau ō mei he ngaahi fonua muli ʻo maʻu e fanga kiʻi faingamālie hangē ʻoku tau vivili kitautolu ke pehē ko e kau maʻu koloa kitautolu. Ka sio ki he talanoa ʻa e Tohi Tapu ki he kau, ki he faʻahinga vivili ko ia. Palopalema vahe 23 veesi 4 mo e 5. ʻOua te ke fakaongosia ke maʻu koloa. Tuku hoʻo feinga poto ko ia, he te ke lava ke kilo puna ki ai, he ʻoku ʻikai, he ʻoku mātuʻaki ʻai kapakau ia hangē ha ʻīkale, ʻoku puna ia ʻi he ʻatā. Sio ko hono palopalema ia. He ʻoku puna e koloa, ʻe puna e paʻanga, te kilo ha kita kuo puna ia. ʻOku puna hangē ha ʻīkale, ko e ʻīkale pē manupuna ʻoku lava puna ki he mata ʻo e laʻā. Sio, ko e mamaʻo ia ʻo e koloa ko ē ʻoku ke pehē te ke maʻu hoʻo ngāue ko ē ke tānaki he pangikē, pe ko e hā, koeʻuhi ke pehē ke fakatupu koloa, ke fakakaukau, ke lau ko ē ko e Tonga, ko e tangata, pe ko e fefine maʻu koloa. ʻIkai ngata ai, ka talamai kiate kitautolu ʻe Koheleti vahe 5 ʻoku ne fakatupu ʻe ia ʻiate kitautolu ʻa e loto mānumanu. Fanongo ki ai, ko ia ʻoku manako siliva, Koheleti vahe 5 veesi 10, ʻoku ʻikai te ne mākona ʻi he siliva. Pea ko ia ʻoku manako ki he fuʻufuʻunga meʻa, ʻoku ʻikai hano fua, ko e muna mo ia foki. ʻIkai pē te ke mākona, ʻikai pē te ke fiu koe, ʻikai pē ke fiu ʻa e kau fakatupu koloa ia, Mōlisi ia, pea mo fē ngaahi fale koloa ko eni, Tīʻoto mo fē fua. ʻIkai pē ke ʻaho ke nau pehē mai ʻoku feʻunga. Ke nau pehē mai ʻoku feʻunga, mahino ʻoku nau maʻu e koloa. Lolotonga ʻenau kei fakatupu, mahino pē ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻenautolu e koloa. ʻUhinga ʻoku ui e koloa ʻi 1 Tīmote vahe 6, veesi 17 ki he 19, ko e koto taʻemaʻu. Pea ʻikai ngata ai ka ko e mate. Fanongo, hangē ko ʻene hū mai mei he fatu ʻo ʻene faʻē, pehē te ne foki telefua, ʻo ʻalu hangē ko ʻene haʻu, ʻo ʻikai te ne maʻu ha momoʻi meʻa ʻi heʻene ngāue, ʻa ia te ne lava ke toʻo, ke ʻalu mo ia. Sio ko e lahi fakaloloma, pehē ko ē te ke maʻu, ʻaho te ke mate ai, ʻikai te ke lava koe ʻo toʻo ha meʻa ʻe taha hoʻo ngāue mo e fale, mo e meʻalele, mo e ʻū sofa, mo e meʻa, ʻikai te ke lava koe ʻo ʻalu mo ha meʻa ʻe taha. Sio, ko e koto muna pē. Ko e meʻa ko ē naʻa ke ngāue ko ē ke fokotuʻu koloa ki ai, tuku kātoa ki hano ʻaonga ʻana ʻe taha kiate koe. Ko e meʻa ko ē ʻeke atu kiate koe, pe naʻe fēfē ho laumālie. Sio ka koeʻuhi ko e laumālie ʻoku taulaʻi ia he fakatupu koloa, mahino pē te ke tō ai pē ki hē. ʻIkai ngata ai, ko hono ua, ʻoku pehē ʻe he koloa, tala atu he koloa kia koe, te ke fiefia kapau te ke maʻu au ʻo lahi. ʻA ia ko e fakakaukau eni, vivili ki ai tau tokolahi tau pehē, kapau ʻe lahi ʻeku koloa, ko e manumanu foki ia. Te pehē kapau te lahi ʻeku koloa, te u toe fiefia ange. Te vivili ke fiefia. Ko e mahino ko e talanoa fakatātā ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ki he tangata maʻu koloa vale. Pea ne pehē leva he tangata ko eni, ʻoku ʻosi fonu hono ngaahi feleoko, pea ne fakakaukau leva, ʻā, ko eni pē meʻa te u fai. Te u veteki hoku ngaahi feleoko, pea te u langa ke lalahi. pea te u toki tānaki kātoa ki ai ʻeku koloa tupu, ʻeku ngaahi meʻa kehekehe, pea te u pehē ki hoku laumālie, siʻi laumālie, kuo lahi eni hoʻo ngaahi meʻa lelei kuo tuku ʻo feʻunga mo e ngaahi taʻu lahi. Mālōlō ā, kai, inu mo nēkeneka. Pea pehē leva e folofola ʻa Sīsū, ka ka folofola kiate ia ʻe he ʻOtua ʻo pehē, ʻa e taʻeloto, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa e vale. Ko e pō ni pē te nau tala ke tuku mai ho laumālie, pea ʻe ʻa hai koā e ngaahi meʻa naʻa ke tokonaki? Pea ko e anga eni ʻo ia ʻoku fokotuʻu koloa maʻana, ka ʻoku ʻikai te ne fakatupu koloa ki he ʻOtua. Sio ki ai. Tokua te tau fiefia, tokua ʻe malu ai ʻetau maʻu e financial security ʻetau moʻui, ʻo ka lahi ʻetau paʻanga, ʻo ka lahi ʻetau koloa. ʻEke haʻu ʻa Sīsū, haʻu e ʻEiki ia pō ko ia ʻo ʻeke, ko fē ho laumālie? Sio ko ʻetau fakalahi, ko ʻetau tānaki koloa, fakatupu koloa heni, tau pehē te ne hanga fakanonga, fakafiemālie, te ne ʻomi e malu ki heʻetau moʻui. Pea tau mate tautolu ʻikai ke ʻi ai haʻatau koloa tautolu he vana. Ko e lahi e ongo koloa ʻoku tānaki heni, ko e ʻikai ange ke ʻi ai haʻo koloa ʻi he moʻui taʻengata. Ko hono tolu, talamai te te maʻu ai, ʻoku hanga ʻe he koloa ia ʻo talamai tokua te te maʻu ai ʻa hēvani. Manatuʻi e tangata maʻu koloa ko ē naʻe kai mo inu, kai kātoanga ia, ʻoku fakahingoa ʻe Molitoni ko Taivasi, mo siʻi Lāsalosi naʻe papala. Naʻe fakakaukau e tangata ko ē ko ʻene koloaʻia he māmani ko eni, fakatuʻumālie ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ko e tuʻumālie ko ē ʻoange ʻe he ʻOtua ki ai e moʻui ko eni, ko e fakaʻilonga pē ia ʻo e tuʻumālie ange maʻana he māmani kahaʻu. ʻOku ou tui ko e meʻa naʻe ʻikai ke ne ʻange ai ha meʻa maʻa Lāsalosi, ne pehē pē ko Lāsalosi ia, papala ia, pea nofo fiekaia koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua, ka kuo tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua he māmani ko eni ʻaki ʻene koloa, pea ʻikai ke ne fai ʻaki ia ha ʻofa. ʻO aʻu ai ki he siʻi tokotaha ko ē naʻe ʻoatu ʻo fakatokoto ki hono matafale, ʻikai ke ʻofa ai ki ai. Pea ko e meʻa, taimi ko ē naʻa na mate ai, naʻe fakakaukau e tangata ia ʻe ʻalu ki hēvani. Pea ʻi heʻene ʻi Hētesi, naʻa ne hanga hake ke vakai he kuo ne moʻua he ngaahi mamahi, pea ne ʻilo ʻa ʻĒpalahame ʻoku nofo mamaʻo atu, ʻa ia ko Luke vahe 16 veesi 23. Pea ne ʻilo ʻa ʻĒpalahame ʻoku nofo mamaʻo atu pea mo Lāsalosi ʻoku faki hono fatafata, pea kalanga ʻe ia ʻo ne pehē, ʻAla ʻĒpalahame, ʻaloʻofa kiate au mo ke fekau mai ʻa Lāsalosi ke ne unu hono moʻa tuhu ki he vai mo fakamokomoko hoto ʻelelo ʻoʻota ni, he ʻoku ou mamahi ʻi he afi ni. ʻA ia naʻa ne pehē ʻe ia te ne maʻu ʻa hēvani, koeʻuhi ko ʻene koloaʻia ʻi heni. Naʻa ne sio ia ki he tuʻutāmaki pea ne pehē, ʻO, ko e foʻui pē ʻo koe ho tuʻutāmaki. Kāinga, ʻoku ke maʻu ha meʻa, ʻoku ke sio ki ha taha masiva ʻoku ʻoatu ʻo tuku atu ho kaungāʻapi, ʻaloʻofa ki ai he ko e Lāsalosi ia, ʻa e fakaʻamu e ʻEiki ke ke ʻofa ki ai ke faʻo ʻaki haʻo koloa ʻi hēvani. ʻIkai ke maʻu ʻa hēvani ia ʻaki e koloa. Pea naʻa mo e fakakoloa ko ē ʻe he ʻEiki heni ʻaki e koloa ʻi māmani ko eni, taulaʻi ai pē hoʻo moʻui ʻaʻau ki heli. Ko hono fā, ʻoku lohiakiʻi kitautolu fakahekeheke ʻa e koloa, te te maʻu ʻaki ia, ʻe huhuʻi ʻaki ia ʻete moʻui ʻa e paʻanga. Mou manatu ki he folofola ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ko ia ʻi Maʻake vahe 8. Pehē ʻe Sīsū, ko e hā hano ʻaonga, Maʻake vahe 8 veesi 36, ko e hā hano ʻaonga ki he tangata ke maʻu ʻa māmani kotoa ʻene ngāue kae mole ʻa ʻene moʻui? Hā hano ʻaonga? Tānaki ʻe tautolu ʻa māmani ʻo maʻu hono koloa, maʻu e fale, maʻu e meʻalele, maʻu e Pajero, maʻu e folau ki ʻĪtali mo fē fua e ngaahi fefolauʻaki, maʻu mo e fiefia e kakai fefine mo e kava mālohi, hā hano ʻaonga? Mole ai ho laumālie ai, sio. ʻOsi ange, ko e tōmuna pē kiʻi moʻui ko eni taʻu ʻe 70 pe 80, ʻo fehoanaki ki he moʻui ʻoku taʻengata, taʻengata heli ia. Sio, ʻikai hano ʻaonga ʻona ia, pea ʻikai ngata ai, he ko e talanoa ko ē Saame 49, meʻa ko eni kina kitautolu, ʻa e kakai ko ē ʻoku tuʻu pē honau loto, nau falala ki heʻenau koloa, pea tuʻu pē honau loto tokua ʻe fakahingoa honau ngaahi fale kiate kinautolu, koeʻuhi he ko ʻenau koloa, ʻe tuʻu ʻenau koloa ʻanautolu tokua ʻo taʻengata. Saame 49 ko e Saame lelei, ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu. Talamai leva he veesi 5 mo e 6, ʻi he ngaahi ʻaho kovi, ko e maʻa ʻeku manavahē, ʻo kāpui au he kākā. Ko e veesi 6, ko e faʻahinga ʻoku falala ki heʻenau koloa, mo pole ʻi he lahi ʻenau ngaʻotoʻota. ʻOku sio pē ko e moʻui eni e kakai Tonga ko ē nofo muli, pea talamai leva, tala ʻe hai ʻoku lava ʻe ha taha ke huhuʻi ha taha, pe ʻange kia ʻElohimi hano tatala? ʻIo, ko e huhuʻi honau laumālie ʻoku fuʻu mamafa, pea kuo pau ke tuku ai pē ʻo taʻengata. Kāinga, ko e huhuʻi hotau laumālie naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he kolosi. Fakatau atu koe hoʻo koloa pea ke ʻofa ʻaki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai ha koloa ʻoku ke maʻu, fafanga hoʻo kiʻi fānau, totongi hoʻomou leni, pea ke foaki. Toenga ko ē te ke fakatupu koloa ko e foaki, koeʻuhi ke ʻi ai ha koloa ʻe tānaki maʻau ʻi he moʻui taʻengata. ʻEiki, tokoni mai muʻa. Hanga ʻo ngaohi kimautolu ke mau fiefia ke foaki ʻemau koloa. ʻOmai loto topono ke mau ʻinasi ai, taʻofi hanga ʻe he kākā ʻa e koloa, ʻa e fakahekeheke ʻa e koloa, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo kāsia e folofola ʻo ʻikai ke aka ia ʻemau moʻui ke fai hamau liliu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.